kusherekea kusherekea siku ya na, wanaoishi na ulemavu na ndiposa siku hii haifanywi hapa hivi Kenya peke yake, ni siku ambayo inasherekewa duniani mzima ili na haswa siku hii tunasherekea tukiangalia ni yapi ambayo tume gain through the disability through the coming of the Disability Act of the national or national government. Na haswa siku hii waliweka siku hii ya walemavu, UN Day, Day for Person with Disability, inasherekewa siku ya on 3rd of December hapa hivi, maana tunamaanisha siku hii tutaiadhimisha hapo kesho tarehe 3. Yes. Kidogo tu tunapo, ndugu Fred Obuya, tunapozungumzia walemavu, unajua kuna yule pale msikilizaji ambaye anakanganywa kidogo anapoona mtu ni mlemavu, aelewi vizuri, anaona labda pengine huyu mlemavu yeye si mtu wa kawaida kama watu wengine. Labda kidogo tuzungumzie walemavu, Ni nini kile ungependa kuhamasisha mwananchi na msikilizaji na mtazamaji kuhusiana na ulemavu ama walemavu? Asante sana ndugu yangu. Mwanzo nikianza kusema kwanza, ninashukuru taifa la Kenya. Manake katiba tunayo sasa inamtambua mtu anayeishi na ulemavu. Na kuna vipengee ambavyo viko katika katiba ambao kazi yao ni protect person with disabilities rights. Haki ya mlemavu. Hapo Haki ndio ya tuko. mlemavu. Ni haki gani? Pengine unajua kuna wale tuseme walemavu, mtu anapo hata kwingine katika kupata zile haki zake, wengine wananyimwa, wanasemekana kwamba wewe hauwezi, wewe utakuwa hapa, wewe utakuwa pale. Ni nini kile ambacho kinafanyika, wewe ukiwa kama director kutoka shirika hili, labda haki ya mlemavu ni gani? Ama ni zipi haki zake? Basically, it is the rights that, the human rights. Na hapa hivi at the National Council tunasema disability rights are human rights. Na ndiposa katika kila sekta, katika kila nyanja, tunahakikisha haki hizi zimetunzwa na zinalindwa na mlemavu anapata haki yake vile inavyostahili. Yes. Kwa hivyo ni kusema kwamba kwa nguzo zote serikalini, idara zote, inafaa kwamba haki za mlemavu zizingatiwe na mlemavu apewe haki zake kikamilifu. Kweli kabisa. Na ndiposa shirika hili la baraza la kitaifa la the National Council for Person with Disability tunajaribu tukiwasiliana na sekta mbalimbali za serikali kuhakikisha mlemavu anawekwa into the mainstreaming of the development of this republic. Ndugu Obuya, tunapozungumzia juu ya person with disabilities, labda pengine council ya National Council inafanya kazi gani? Ni nini umuhimu wa council? Yani, shirika hili la BWD linashughulikia nini na ni nini kile ambacho ni umuhimu wa shirika hili? Mwanzo labda ingekuwa muhimu sana tunapoadhimisha siku hii ya watu wanaoishi na ulemavu, tujue mada hasa, mada wakati huu ni gani. Na mada yenyewe, yani the theme, ni amplifying the leadership of person with disability for an inclusive and sustainable future. Hiyo ndio mada yetu kuu tunapojitayarisha kuadhimisha siku hii ya walemavu hapo kesho. Na nikirudia swali lako, umeniuliza vizuri, haswa ili shirika la baraza la kitaifa la watu wanaoishi na ulemavu, yani the National Council for Person with Disabilities, haswa kazi yake ni ipi? Labda niseme tu kwa kifupi, National Council came into being through the Act of Parliament of 2003, issue of number 14. Na wakati ambapo hii act ilikuja into being, tulipatiwa responsibilities kadhaa za kusaidia watu wanaoishi na ulemavu, na haswa ningetaka labda kuzungumzia some of the programs zile sisi tunafanyia watu wanaoishi na ulemavu kuhakikisha walemavu wanainuka kimaisha and the kitu inaitwa empowerment of person with disabilities. Mojawapo ni registration for person with disability. Ningetaka kuzungumzia hii kujisajili kwa watu wanaoishi na ulemavu ambapo ni muhimu, it is one of our core mandate at the council usajili walemavu, na kupitia kujisajili kwa walemavu unaweza kufaidika kwa njia mingi ambazo au miradi ile serikali inatoa kwa watu wanaoishi na ulemavu. Lakini la muhimu wewe ndio ufaidike katika miradi hii ambao ama the program that the National Council inapatia walemavu. La kwanza ni uwe unajisajili, registration person with disability. Lazima wewe ambaye mlemavu ujiandikishe. Lazima ujiandikishe. Na kisha tunakupatia, once ukijiandikisha unapatiwa kitu inaitwa disability certificate. Na hii disability certificate ndio uipate wewe, lazima uingie mtandaoni. Manake kujisajili kwa walemavu inapatikana hapo hivyo kwa eCitizen. eCitizen kuna hiyo service ya walemavu kujisajili pale. Na labda msikilizaji angeuliza, je, ninapotaka kujisajili ni nini inatakikana ama what are the Qualification. Qualification Yanayotakikana ili kujisajili. Yanayotakikana ndio wewe kujisajili kama mtu anaishi na ulemavu. La kwanza ni lazima ufanyiwe kitu inaitwa disability assessment. Na haswa sasa nikizungumzia kaunti ya Nyamira, kaunti ya Nyamira pale disability assessment inafanyika hapo hiyo Nyamira Referral Hospital. Kwa hivyo uchunguzi wote lazima ufanywe kwamba wewe ni mlemavu ama unaishi na ulemavu. Haswa daktari ndiye anaenda kudhibitisha baada ya kufanyia ile disability assessment. Kisha anafanya kitu inaitwa categorization of the disability. So hilo ni moja kwa, ni lazima ufanyiwe disability assessment. Kisha lazima uwe na kitu inaitwa passport. Passport lazima uwe ni mtu mzima au ni mtoto. Passport lazima uwe nayo. La tatu ni kitambulisho cha kitaifa kwa watu wazima na birth certificate, cheti cha kuzaliwa kwa watoto. Those are mandatory. Lazima uwe na hizo vitu tatu ndiposa ndio uende kwa eCitizen kujisajili mtandaoni. Yaani labda nirudie tu kidogo ndio wasikilizaji, ndio unajua hapo hivyo hii part ni muhimu sana. Je, msikilizaji anajiuliza, ninapotaka kujisajili kama mtu anaishi na ulemavu, je, ni nini inatakikana? Nimesema la kwanza lazima uende kwa gazetted government hospitals. Haswa pale unaenda unafanyiwa kitu inaitwa disability assessment. La pili lazima uwe na kitu inaitwa passport size photo. La tatu, kama wewe ni mtu mzima lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kwa watoto. Na kama wewe ni mtu above 18 lazima uwe na national ID. Hizo ni muhimu. Ukiwa na hizi stakabadhi zote tatu, wewe basi wewe uko tayari kujisajili kama mtu anayeishi na ulemavu mtandaoni kwa eCitizen. Right, mwancho mwategererie msikilizaji na mtazamaji, ndugu Fred Obuya ambaye ni msimamishi katika idara ya watu wanaoishi na ulemavu pale kaunti ya Nyamira. Mwancho mwategererie emambia bono katu sanganere ya masemo nyirenga libagali nene liabaga ko bagasi studio goterase kyombekerigia CRS Catholic Relief Services na obubaye ne kiringa baikire gaiga bono mambia siri tukirigali nene liguchingirwa abu ankyo anse okuligiria manto manyete no barema ime yensengima turi na somorandia oyo minto okeri libagalie kanisa ndirie liga ase abantu bari bamenyete no barema nabo igo andake nkibe bire gukwanira bari bamenyete no barema. Mbia mona ase ribaga moraria. Ring'ana ase ensemo ya ekanisa. Togokora advocacy. Yaani kohamasisha abanto egere bamanye ng'a abanto bari bari noborema nabo buna abanto. Babarora buna ebinto because ekero gokwana nabono ta terminology sigotumeka ase abanto bari noborema. Ase omonto akorwa ekerema keria. Gose omokoria. Gose erieta ndiro omoko omotino. Amarieta ryokobaka kobwatikana na kiri bari. Marieta yako agotang'ani erieta rioborema bwa omonto bakomanya ng'a oyo nomonto ritang'ani, bamae komanya oborema bwaye baadaye. Oh, yes. Bono etakeire nonye ekero togokwana igoro ya abanto bamenyete na oborema, mono especially ekero togokwana nonye egeswahili ng'a sio walemavu, watu walio na ulemavu. Eng'encho yaani eri ng'a aba na abanto, Tibari ebinto. Ebare nokogania kw'abene na barabwo mwanyabanto. Babwate rights, babwate haki chiabo bagwenerete gokorerwa buna banto bande bonsi bamenyete amo naintwe ase community. Yes. Eh, igo bono ase enchera eyio neri ng'a nonya Ebibilia gotambwere, na mono engaki eye togokwanerwa ya abana abake, etakeire abanto baito baria babwate abana bare noborema, babasokie, mbababisa. Ekero babasokirie, nabarobwo baikeire services chiria chikorugwa neserikari. Nonya na ekanisa boigo nkorwa ere services, erinde bachiikere nabarobwo, nabarobwo basoke isiko barorwe nabanto, erinde bamanye abanto bamwabo, mbabaisa gosiekererwa, ekiagera abanto baito ngosiekerera bare abana bare noborema. Omorendia Reverend Okere omoibori onyora omwana gose nomong'ina onyora omwana otabwati oboikeranu ore omenye ore nokogania buna gwateba buya omenyete noborema omobisa nyomba takomosoki ng'ai ekanisa egochera naboigo ribaga riekanisa ndire rikoene ki ng'a omong'ina one ere omwana onyoire oboene bwaye. Aa bono ekanisa egotumeka epulpit kiara chinguru chiaito chi'ekanisa echire ase epulpit ase okorandi korwa. Noo togotebia abanto korwa, tobatebie obuya bw'ogosokia abana baria, na barobwo mbaganeirie, buna oyominto obuya akwanire, neri ng'a nonya neserekari nebaganetie ebamanye, erinde erore enchera ki ekobakonya. Ekero basiekeire, ne mbagocha koikereka nobokonyi. Naende tari abana boka, nonya nabanto abanene. Nkoraborinde ribori erimo, omoibori ekero okobisa omwana ore noborema tarorekana. Abana bao nkorora bare. Mambia oranyore accident onyore oborimo bakobise naki orarore aye. Eri neriborio ase Neriborio ochi kweboria. abategereri bebori ng'a aye ekero kwa oranyore oborimo ekiagera oborimo borobwo igoro bore. Gose ngoteba are bo. Orare mara ekiagera nkwabisete omwana ore noborimo oo abana bao bakarora. Kwanyorire oborema barakobisa mochando ki orabao? Naye goika oigwe bobe. Noigwe buya. Noigwe bobe. Igo goika ochandeke. Igo netakeire abana aba basokigwe bache isiko. Nonya Ebibilia ngoteba ere ng'a abanto bonsi nabanto ba Nyasae. Nonya Ebibilia ngokwana ere ase egetabu kia Mariko igoro y'abana abake. Yeso ngot Ebibilia ngoteba ere ikomi na isato egoteba ng'a bakamorentera abana abake erinde aba anyare kobakuna. Aborokigwa baye bakabatanga. Korende Yeso agachia korora akabea mono, akabatebia, Batige abana abake bache asende, timobaisa kobatanga, ekiagera abare buna aba, oborwoti bwa Nyasae nobwabo. Engencho yaye ng'a abana nonya nabare noborema nabarobwo tiga basoke, takobatanga, takobasiekerera okobari nobomaene bwabo. Tiga basoke isiko, na barobwo banyore oboene bwabo buna monto onde bwensi. Inche-nchererie oyonde are gochia konyora omwana, oyonde are gochia konyora obokoreri, biria are gochia koegwa noboene bwaye, na oyomore, na oyomenyete noborema naganetie anyore oboene obwo. Igo netakeire bonsi banyore services, banyore kera omonto aikerwe na kende gionsi keria kegotoka ase efamiri, ase ecommunity, nonya na ase ense yonsi. Ase ensemo eria ndake y'okorinwa oboene bwabo. Nki ekeri kegwente gokorekana korwa ase ensemo y'ekanisa? Ase naro ekanisa egwente gwesoarania ande akekoene ki ng'a oyo igo orinwe oboene onyorire oboene bwaye? Ee bono, inye inche mono mono noko ekero twamanyire ng'a abana mbabwate oborema batarerwe, mo moke omoibori oria obwate omwana oria noborema akorerwe counselling, atebiwe ng'a omwana oyo nere nomwana buna mwana onde bwensi. Tabaisa komorora ng'a nigo are otari omwana. Nere atebigwe ekero akorerwe counselling, otherwise eyio nere egasi y'ekanisa mono, gokora counselling services ase abakeresito baito. Ekero bamanyigwe, erinde bamanye ng'a omwana oyo nere nomonto, ekero akwaneirwe, naye bakomanya asokie omwana oyo, erinde omwana ere anyore obokonyi buna monto onde bwensi. Right, omwanchi omotegereri oyio nomorandia akorokwa ng'a nere Bernard Okeri akorwa oyio ore omonyakerogo bw'ekeombe keria gia NCCK gose National Council of Churches of Kenya eh, iga ria Nyamira eye manse mono ere okoerera ribaga ri'ekanisa ande mono ase baria bamenyete noborema emambia bono onyore ng'a ase studio ntore nomogeni onde oyio okorwa ng'a Hamisi Oyunge boigo korwa ase ensemo eria y'edini eria y'Egeisilamu naboigo koerera igoro ye emtazamo Gose ekerengererio gia okwegena korwa ase ensemo ri'Abaislamu gochia are koba amo naintwe mambia bono. Nganeti korairana ase oyominto Kerry, ekero torakora naye bono mambia ande ake buna omorandia nande omoteneneri bw'amang'ana y'ejidini mambia bono. Inki ekerio asemi omwanchi omotegereri na omorigereria ande onsi asare, rigera korwa ase torakora korwa asore obosemi bwago gochia ase omoriri na omotegereri igoro eng'ana iga katokonya koria rituko ri'abaremafu ense engima. Mbuya mono. Ring'ana ri'oborema ndiri okoragereria, ninkonyarekana ere bo. Omonto abanto nkoiborwa bara bare noborema, abande nkonyora bare oborema Oh, yes. ekero bare ase obogima bwabo. Igo ntobaisa koira na mono ngoika tore buna ekanisa tweba. Twansa kobeka chikuruseri togotangasa ng'a ebirema biretwe ase obonge, ase emeuko, emetino, ebi, ase amang'ana y'okobatunisha. Twaika twasa goteba babwate okwegena goisaine. Ayio namamocho. Tiga tobamanye buna abanto. Nyasae nabwate ogwancha kwaye. Karaemwe ng'a ngokogwenia are abanto aba batare, nabagokora egekone eke. Igo nonya namang'ana aria agokwanwa korwa ase emeremo yaito abe ay'engencho akorete ogosemeria ase abaiga. Arete ogosemeria, erinde mberora ng'a ekero nde nde noborema ndagereirie. Oborema tari okoragereria. Oborema negento kegocha ngaki ende yonsi gekonyorwa bwensi. Igo tari egento tonya goteba ng'a abare noborema ebaragereirie, yaya mbaragereirie. Igo bare abanto buna abanto bande bonsi, batongire koreng'ana nogwancha kwa Nyasae. Ekiagera ekero ogosoma negetabu kia Yohana ikomi, Yohana kianda, Yohana kianda eyemo, Ebibilia ngotebere ng'a Yeso agachia goeta akarora omonto orenge omouko korwa okoiborwa kwaye. Aborokigwa baye bakamoboria, Rabii, ning'o okorete ebibe omonto oyo gose nabaibori baye goika akaiborwa ore omouko? Engencho yaye neri Yeso akobairaneria agoteeba ng'a Yeso akairaneria, Oyo takorete ebibe, nonya nabaibori baye, korende aya akorekire erinde emeremo ya Nyasae eorokigwe asare. Engencho yaye neri ng'a tari omonto abe omonyabibe mono omanya konyora oborema. Omonto oyo nabo akoiborwa igo, ebi Yeso agoteba ng'a erinde emeremo ya Nyasae ekore ki? Erorekane. Emeremo ya Nyasae nereria eye, Aba nabarabwo babe incorporated into the community, banyore services chiria chikoba provided, erinde nabarabwo banyore oboene bwabo barorekane ekiagera nabo bamenyete amo naintwe. Ntobaisa kobaboga, tobabeke kando tobate ng'a aba baragereirie, gose omoibori anyorere omwana ore noborimo aragereirie aya. Aba nabanto buna abanto bande bonsi. Asante sana omorandia Benard Okeria nse obosemi bwago buya kegima. Nabo ndoche ng'a ekero montegereri ng'a nitogende omotumoka omosenini torete oyominto Amisi Oyunge gaiga anse embeo egetogere gosanga ayande amange kegima kobwatana nerituko eria rinene ense engima riokorigereria baria bamenyete noborema naboigo ng'aki nabarabwo ribaga riabo ase ejamii ndiria riga emambia bono Aye omonyene, ng'a nitogende omotumo kw'omosindi tobaise gosuka bono, ekero tokogenda ase ensemo eria kega torarete oyominto Amisi, oyunge emambi ya bono. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karue getanda, etwa. Kisii Impact Institute of Science and Technology, Eye nesukuru enene eyekorwa amaigerio y'ebirengo ao ao ase ekeria gia Artisan, Certificate na Diploma ase chikosi ao ao. Nkoigeria bare chikosi buna Hair Dressing gose korosia na komina chitukia, Beauty Therapy eyio ebwatekaine ogochabera chinyenche ne chintere na kobeka oborembo ase omobere. Mbabwate Electrical Installation gose Wiring agwo ase omworokigwa akoigera koigeka na korosia omorero na ebinto binde buna chiradio ne chiTV gose electronics. Ime ya Kisii Impact Institute of Science and Technology nkoigeria bare boigo ekosi ya Information and Communication Technology eyio Mass Communication, Fashion Design and Dress Making, Social Work and Community Development, Tour Guiding Management, Plumbing and Pipe Fitting, Computer Packages, Cake Making, Music Production, nechinde chinyinge. Etwani yabugire, Studio kuria rituko rinene UN International Day for People Living with Disabilities rituko rinene kegima gato kurira abageni abaiga onyore ng'a bonsi rero baranse studio kwa isani kubwa nekiobekeri gia CRS Catholic Relief Services mambi ya bono Ebinto karibu sana bwana Amisi Oyunge good morning bwakire buya Bwakire buya mbuya mono. Naki chaka gototebi ng'a aye ning'o ase mbeo ase amarieta. Ase amarieta nkorokwa Amisi Oyunge Mandere, igo nde ase chigofi ibere, number one igo nde iga ase ekiombe keria kia NAMLEF, NAMLEF ase obotambe ki National Muslim Leaders Forum. Egento kegera nacha igaa na NAMLEF nokoba buna oyo ominto buya agotebia, Ase etimu ya rero ya kwende rituko ria UN rituko ria mambia na amplifying yaani okomenta chinguru oborai bwa abanto baria babwate oborema so sup yaani NAMLEF ne ekiombe keria kia abaisilamu but kere eforum eria yogosegeta abanto banyore obosibore bwabo. Naende nkonde ase eorganization egokora egasi ase ecommunity ekorokwa Amshir International Peace Champions gose AIPAC Kenya eyio ekore ekorera gose egosukuma obosibore bwa abanto bonsi babe minority babe disability. So igo onde gase ase chigofi echi ibere. Tochake rigetang'ani ekero ogokwanera ekero aye omonyene korwa ase ensomeri ya Namreva gose Muslim community andake ribaga ri'edini y'Egeisilamu ng'aki korigereria nki kobekana mono abanto baria bamenyete noborema ase ejamii. Ekero ogotema korigereria ase abanto baria babe barenge noboremo ase engaki eyio y'amaega ake, gose buna Ekorani egokwanera ase oboremo. Omo omoislamu tatakeire gotwara gose korigereria omonto obwate oboremafu gose oborema bonde bwensi amo look down upon. Ngocha riabe echallenge ake akoba abanto bande mbari komanya ng'a oboremafu mborobi, mbakororokane kobwate chicrutches gose mbakororokane ko tori korora omonto agotebi ng'a aye nomoremafu. Omoremafu monto onde bwensi nabo ekonyarekana sense yao teri buya, nabo ekonyarekana nobwate oboremo boria bo tokonyara gotara, tokonyara korora, gose nonye intellectual yaani tori monto oikerani buya gose amang'ana a mental health. Nobwate obotaikeranugete. Obotaikeranugete inchera ende yonsi, tori toikeraneti naba ng'a aba bande baikeraine. Bono abanto buna bakerwa korisia history ya kare gose ya korwa magega, ndaise korwa example ekemo, ntobwate omonto ore korokwa ng'a Omar Khattab. Khattab nomonto orenge omobwati ore kobwati oboislamu sana naende orenge omofollower ya Prophet Muhammad, ekiagera Prophet Muhammad nere toko tobegete motu intwe na abaisilamu. Omogaka oyomo akagenda ororo agachia komotebia ng'a omwana one iga abwate oborema takonyara gocha asabe, intwe buna abaisilamu togosaba mara five ase rituko. Bono igo lasima obe gwachire omosigiti ase chingaki echi mara gatano ase rituko. Akamotebia ng'a mechando teiyo okoba oyo are omoremafu takonyara gochandwa ng'a abogori gocha omosigiti, tiga mbae enyomba ere ang'e erinde mokore ki? Rende amame ogosabera oye, yaani akarora ng'a rikobi akonya gochandwa gochia ase omosigiti ore are, tiga amorente araria amorente ang'e, igo mbarenge involved. Kogocha naende abarai bande mbare ororo barenge babo Omar bin Abdulaziz, na barabwo ekero barenge koraigwa bagateba ng'a genda mondigerie abaremavu bonsi pi bare ase etown eyio ase chiprovince echio mobandetere. Abanto bagakumia ng'a nki gose akare gotebera abaremavu barigwe. Ibaire bachia gotuguta roche ase nare cases chiarenge egante tari konya goatora bare gosanga bare barutwe roche. Rentera omorwete agateba ng'a abanto aba bonsi pi natebire baegwe chi aid chiabo yaani abanto bakobaraa ase kera egento bagokora. Toikeraneti mpaka nobwate omonto ogokora ki? Ogokoraa ase kende gionsi ogokora gose ogokworokereria. Naende agateba ng'a abanto aba mbatagere baende ase estreet erinde baende bache konya gobeg gose konya gosangereria ng'a tokorora abanto bande babekire estreet iga konya gosangereria. Tiga baegwe, agachaka echarity, babe bakoegwa endagera, babe bakoegwa chianga, erinde bamenye nabanto bakorete ki? Nabanto baikerente. Ekiagera bono ase ekero ogocha ase Ekorani, Ekorani egokwana egokwana buya sana, nigo egoteba ng'a o mankind, yaani amonto ekero Nyasaye are gocreatia abanto, agoteba ng'a iga acreatetie abanto bonsi, abasubati na abasacha, Akabeka chitribe ching'ao ching'ao ase engencho amaete obuya bwaye, gose tori gwancha oiborwe omoremavu, gose tori gwancha ekiagera nabo okonyora oboremavu kore igoro. Yaani ng'a tiga abanto baiborwe ase enchera eria Nyasae aisanegete ng'a kwaiborwe koba omoremavu, gose kwaiborwe koba omogusii, gose kwaiborwe koba omonto omobariri gose omomwamu, oyio Nyasae oanchire ng'a tiga okore ki? Eyio ne Ekorani nabo nabo egokwanera igo. Igo bono Ekorani ngotosomia ere ng'a tiga tobe abanto twanchaine naende toisanegete, naende to accept each other, eba aye nomoremavu, eba aye Togoitaberana. toitaberane, yes. Right, nikirudi kwa ndugu ambaye ni director bwana Fred Obuya, labda tukipitia changamoto zile ambazo wanaoishi na ulemavu hupitia challenges. Ni ukweli katika kazi hii yetu ya kuhakikisha mlemavu anapatiwa kitu inaitwa inclusion. Tumekuwa na changamoto pia si haba. Lakini vile vile pia ningetaka pia kusema serikali pia imejisatiti sana kusai, kuangalia at least mlemavu hawachwi nyuma, yaani katika shirika hili letu la the National Council Person with Disabilities tunasema leave no one behind. Lakini katika kuifanya kazi hii kumekuwa pia na changamoto si haba. Mwanzo labda niseme kunatakikana kitu inaitwa uhamasisho, advocacy, serious advocacy, ndiposa manake hata tunapofanya kazi bado hivi leo kuna wazazi wanawaficha watoto wanaoishi na ulemavu. Watu, yani jamaa zao wale wanaishi na ulemavu hawawaleti nje, ndiposa serikali ikajua huyu yuko na serikali ikawa na takrimu kamili za watu ambao wanaishi na ulemavu. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunataka watu watoke nje waoneshe wazi kuwa ulemavu sio ugonjwa wala sio kutokuwa Na nguvu. na nguvu. Ulemavu kila mtu tunataka akuje nje, na ndiposa tunasema tunataka walemavu wakuje nje wajisajili katika, ndio serikali iwe na takrimu kamili ambapo ni walemavu wangapi ambao wako hapa hivi nchini Kenya. Changamoto nyingine pia tumekuwa nayo ni these cultural beliefs. Imekuwa ni changamoto sana, manake sisi tunapotoa habari nje, wengine katika jamii bado hawaamini, wana believe kuwa ni Ulemavu Wanaleta imani kinyume na lile ambalo labda mnahamasisha umma. Eh, imekuwa ni changamoto sana. Na tunajua going forward, tunapozidi kufanya uhamasisho, watu watakuwa na zile nyoyo za kuona ukweli wa nini tunasema. Pia changamoto nyingine pia ile kubwa pia tumekuwa ni rasilimali, resources. Ndio serikali imekuwa ikitupatia fedha, lakini fedha hizi pia hazitoshi. Tukiangalia halaiki ambayo ya watu ambao tunawashughulikia, pesa zimekuwa hazitoshi kidogo, na ndiposa sisi hata kama tunafanya katika wizara, katika baraza hili la kitaifa la watu wanaishi na ulemavu, lile tunataka kuwa ni tunataka what we call partners wazidi kuja, ndiposa hii ili kushughulikia walemavu linakuwa ni jambo pia linakuwa na wepesi kidogo, na pia mlemavu anapoishi huku mashinani anasikia kwa kweli serikali yake inamshughulikia. So basically tumekuwa na resources imekuwa ni shida, na ndiposa ndio tunaita all the partners wakuja watusaidie katika vuguvugu hili la kusukuma hili gurudumu la disability lakini pia tunapozungumzia changamoto pia ningetaka pia labda wasikilizaji wangu haswa, tunatoka Nyamira County. Mwanzo ningetaka kusema ninajivunia kuwa county director wa Nyamira County, manake ndio county ambayo sisi tume gavana alikuja akasaini ile County Disability Act kuwa sheria, na sasa ambalo tunaloligojea sasa hivi ni kuwa na bodi, alafu tuwe na mkurugenzi katika hiyo bodi, alafu tuanze kazi kushughulikia walemavu. Hii ni hatua kubwa sana kama kaunti ya Nyamira wamepiga, na ninataka kumshukuru sana waziri anayehusika, Daktari Grace Nyamongo. Amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha hii County Disability Act inatengenezwa na kila kitu inawekwa sawa sawa. Na pia idara hiyo imeboreshwa. Na idara imeboreshwa. Hiyo mi namshukuru kwa moyo wangu wote, maanake hiyo ni hatua kubwa sana katika kuhakikisha mlemavu anafanyiwa kitu inaitwa empowerment. Alright. Asante. Asante. Anajulikana kama Fred Obuya, msimamishi katika idara ya wanaoishi na ulemavu kaunti ya Nyamira, mwanchomo wategereri katokuja gusaka barabu gaiganga ndikura kuinyuri ng'ayo monyene abaige bari gaiga serishikali nene gose asinguru chinene na CRS, Catholic Relief Services, katokwa na barabu gaiga kwa nera Fred Obuya uminto Amisi Oyunge na bayigo Bernard Okeri abiga munsi no bari gaiga, lakini bono mambio kwa ndiri bagayo motegereri mwanchomo riringa ki aye omonyene kero tuguchingira rituko ria baminto baremete bamenyete amo nokugani kwa bene gusoborema ine aye ekerengeri kiao nkere keke kwanyekora ndako bwene bwao bukunirigwa kwarori abandi gagwa sibinyoro bagokorerwa bobe, abandi noe nasoko ende noase kurigia emirimo barinwa, abandi noe ebinto biri barucha konyora barinwa sinchongo barumbaye mbabwate oborema, nabo gutwakira esimi mambia bono ndake noe nayasigirwa kwari omwana gusoibwirwa oborema kwara abaibiri bamotengire bamubisire, nabo gwaka esimi mambia bono tebinga inki ayoruchikira akorekana lituke liga ketukunyora baminto mwancho moteli simu yaone yenge nchenene asukuru segeto kima guchisabaria bamenyete noborema aiga imensi ya Kenya imambia bona bona ko bachingira soko teba akerengeri kiago gusiku basigeta na kurugo sigeta kwago 0741 583878 mambia bono nekerengo kunyuru mwancho moteli nga namba yisimiri 0741583878 mambia bono. Naomba kwamba ndugu zangu mngependa kidogo labda tusikize kwa msikilizaji na mtazamaji moja kwa moja, yeye katika mtazamo wake kuhusiana na siku ya leo ambayo ni muhimu zaidi kuangazia maswala ya wanaoishi na ulemavu ni umuhimu ama ni nini, ujumbe kutoka kwa msikilizaji asubuhi. Getembe Radio and TV, hello. Good morning. Hello, Getembe. Yes, good morning. Good morning, sir. Yona Mjasiria. Bwakire buya, karibu sana John Ongeri mbiole nata. Njoni Ongeri mtu kwa mkama Iko John Ongeri ayo mwenyene no mulemavu. Bono aria yaigwa inche nomoremavu, naende ekiongosi ki'abaremavu tende abaremavu. Mhm. Ndugu John Ongeri ambaye pia ni mlemavu na kiongozi wa walemavu nawasalimia. Asante sana. Salimika. Inche nare goteba igoro boronge iga naigwete omoremavu oyo okorerete bobe kabisa, omwaka omenyete noborema bw'obwongo. Abanto bande aba bakobwata gochia igoro yaye ase engencho togoteba naro bakamokorera ogotumbwa. Bono nkorora nobobe obwo mbororo, tiga rende nare koboria, rende onsarire ng'a chimambia ngoserekea bare inche na Kisii town. Narorire abanto bagoserekea nesasi ng'a naigwete eburukaine ng'a gose na ebigisa iga aria kianororo aria abanto nimombeche ng'a iga bagoserekea na inche inche nyagokeria ng'ende mbuya mono nsarigwe. Asante sana Getembe Radio and Television nazungumza nazi. Hello. Mwana Mbuya mono sana bwakire buya baba bwakire buya. Kigima karibu. mwana wawe tufunza iwe nomureke awoganiwa lilia Getembe. Anajulikana kama Omuricho amewasalimia ndugu zangu. Karibu. Umaete omwana obaye tianga toinyebire amabira y'embichaire. Buna bono eraundi nere chisiga batebe toinyebire mankumire nabire chirinya chimatari. Bono mwerekeo teiyo igokorera abande bono obo bagotumia ng'a nebirema naende bariera kende. Naki naende igokonyora aba bare buya bakwerete ng'a nebirema birema tibigokonywa gwaye barabwo batari gokonywa gose batare emesi ase emesi gose batumia abatureti nenyarekane. Asante sana, swali nzuri zaidi. Nafikiri hilo litaenda kwa ndugu Fred Obuya, baadaye nitakuwa namuulizia swali hilo kutokana na swali ambalo mama ameuliza, ni kwamba pengine kuna wale ambao wanatumia nafasi ya jina ulemavu wakilaghai na kunufaika kutokana na wanaoishi na ulemavu, labda kwa kutumia jina ya walemavu wakikula hata lile ambalo lina linalo walenga walemavu. Je, serikali inafanya nini kukabiliana na jambo kama hili? Baadaye nafikiri kwamba utakuwa unazungumzia swala hilo. Na yule wa kwanza kidogo aliulizia katika kaunti ya Kisii, je, siku inapo tunaposherekea hii siku wakaaji wa kaunti ya Kisii, je, itakuwa wapi? Ndio ameulizia. Getembe Radio and Television. Hello, good morning. Egetembe gwakire. Yes, karibu sana. Nje kaunti 0.5. Karibu ndugu yangu. Niambie yule. Yande nsaribo. Karibu sana. Abantu abange bagutumika ribaga rinyingi gutumika ebirema bobe. Bono ekekora ng'aba chinguru chinde mbarikuranse then bono bagweta. Nyindire bakubaikanga ndabakanse chinguru ase ebirema. Nontegerete buya iga. Asante sana kutoka Emenyinze 046, anajulikana kama engineer of nothing. Asante sana brother, shukrani sana. Simu ya mwisho ndio tuingie kwa wageni hapa, kwa sababu naona ujumbe ni mingi, simu ni nyingi hapa ndani ya studio, kumaanisha kwamba wanaotegea ni wengi na vile vile wanaotusikiliza na kutizama programa mpango ni wengi zaidi. Lakini katika rafa hapa Agotebanga King, good morning Unsarigo ndani ya studio. Asante sana Dori na Nyaribo kutoka chisemo cha Kibirigo County Nyamira. Good morning bwakirobya gakiekene abaminto benyete noborema abakonywe n'abarayi baito anemono batie kubaliera. Jambo hili ni kama linahuzunisha wengi sana. Nasema viongozi wetu waache kulaghai walemavu kwa jina kwamba wanaosaidia wakikula. Sikia hayo maneno kweli. Msikilizaji mwingine hapa tayari fundi ya Power So Isra Maikara kuro gari ruwa Kigma watching and listening asante sana. Shukran. Pastor Ibra Yora kura the University of Eastern African Baraton. Good morning Santa. Etuani kurwa chinsa mocha birongo bachira bo Eastern Taisa. Good morning watching live program ile ya Kigma uyu mugako Teresa kuro chinsa mocha nyakoi baadhi ya SMS ambazo zimekuja ndani ya studio. Ndugu Fred Obuya. Ndio. Lakini tukiangazia swala ambalo lilikuwa ni swali kwamba kutumika kwa walemavu kwa manufaa ya watu fulani. Hilo ni swali moja mzuri sana na, na imekuwa ni changamoto, lakini niseme hivi, katika ili mashirika fulani au watu fulani Naam. wale wana, wanataka kutumia walemavu au wapate labda mihela wakijifanya wanataka kusaidia walemavu. Nataka kusema the National Council for Persons with Disabilities tunakuja tuna come up with what is called a vetting vetting ya mashirika yote yale yana, yale yanasema yanasaidia walemavu na hivi sasa hivi pia tuko macho sana tunaposikia shirika lolote lile lile li- linasema lina- linaokota pesa ili kusaidia walemavu na mwishowe inafa, i, i, i- inafahamika kuwa pesa hizo hazikuf- hazikufanya lililostahili kufanyiwa. So National Council iko- i- inaenda kuja na with, with what is called a robuster vetting, vetting, vetting scheme ili kuhakikisha mashirika pekee yale yako na nia ya kusaidia walemavu ndio yanabakia. Mm. Na, na pia vile vile pia ningetaka pia kuwashauri pia wa- wasikilizaji kuwa unaposikia maybe kuna shirika ambalo ambalo l- l- linahusika na mambo ya walemavu na wewe unasikia ni kama bado una shauku nao Ama ni- uko na swali eh? eh, ama uko Uko na na swali- dukuduku kwamba, uko na eh. dukuduku kuhusu shirika hili ni vyema pia ku- kunifikia pale ofisini manake ofisi yangu iko pale kwa pale kwa pale kwa ofisi ya watoto hapo ndio ofisi ya disability iko uje useme eh, bwana coordinator kuna hili shirika linafanya hivi je unalifahamu ama una habari nalo nami nitarudi nitakuwa na ile uwezo wa kufanya background check na bila Kwa shaka hiyo- utafuatilia. eh, Asante, nitafuatilia. asante sana bwana Obuya. Turudi kwake uyu minto Hamisi uyu ngendo chekero chikumyo kagali kigima uyerenga uyu numusio boigwanse kyombekerigia IPEC ha ikibo igo gikurikiria bwene bwa bantu meto bulema imambia bona maswali kuigura buligwe andakinjura kuonera sikega kega burajideka chikumyo kasana Eh, nchake nili swali litang'ani oyo oborire ng'a nka ye celebration ekare because nimbwate privilege yogo double up Kisii na Nyamira mambi ngosherekea bari stadium Gusii Stadium. Gusii Stadium lakini abantu okonyora bakoba ni volume mono nabarayi because ina attended meeting yabo ya planning na obuya natebe igoro ya funding omanyete kera egento ekoreka na funding ekero funding etari egento nkeiyo but I think leadership ya abaremafu mbabwate mambia bagosherekea stadium alafu na egento kende coordi- naro okwana igoro ya coordination coordination ntobwate chairman ya eh, disability na bono Kisii county korokwa Ekintabo ntobwate omoofisa director county gakorokwa Esekon tiga onye omonto kare ase eground otagete koba na ecoordination ere either atome morayi oye gose ache mpaka town iga ekegera mbaro oo kera abanto bande mbare bago complain but batarika nonya na office bagoteba ng'a tokorierwa but in real sense bamaete nonya morayi obo no morayi obo norori Igo mbuya amang'ana araikire omorai bamanye ning'o okora Exactly. oria ochorire. Na- naende kera mbarabwo bamochorete ekero mogochora omonto igo mo mo- momwamineti Chiorganisation chiokora amang'ana ase advocacy bono buna IPEC mostly ngokora tore reporting ekiagera kera omo kera after 3 weeks ngokora tore reporting which is social services. Onye ekiombe kere ororo kegokora egasi ya advocacy gose kende gionsi gotagokora reporting nabo kerabe ng'a nabakora. But kogenda out buna abwo yateba kindly that's a criminal case genda rika nonye statement polisi tobwate monto gete na monto gete gose tobwate abanto gete bakoriere baremafu gose bagokora ebinto bitakore ki? Totamanye Bitari. totamanye totamanye ekeri gokoreka. Ase ekagia inse edeke emong'ina y'omweri ase egetuchi ase omorigere nomotegereria na mono rituko rinene riogosherekea nabo egochingira aminto amenyete oborema oyominto Oyunge Amisi ng'ana inse edeke emo nakoire ribaga rigokora. Igo nkore ngoteba ng'a ng'a etimu ya rora yarenge tiga to tobe oboroso gose tiga to support leadership ya PWD at the same time toba including our activities naende tekoba ng'a PWD yoka mbarabwo ntobwate minority ntobwate abana ntobwate adolescents nabwo Barabwo mbari koragera tofauti, endagera abwo yakoria takoba ng'a akoria endagera ebwate amafuta amange, ntanyare koria gose esukari gose echumbi. Keria akoria naki nkoria. Tiga twanchane buna ebuku egoteba gose buna ekorani egoteba, na esociety nere toranyare komenya amo ase oboronge. Asante sana brother Amis Oyunge. Ndugu director, kwa sababu ya muda, labda naona kwamba unatupa umetupa kisogo kidogo, labda kwa chini ya dakika moja, mwisho wa masisho wako kwa msikilizaji na mtazamaji kuhusiana na suala nzima ambalo tumelizungumzia ni upi? Basically tunapo tunapojitayarisha kuadhimisha siku hii ya watu wanaoishi na ulemavu kesho, langu tu pia bado tu ni kuwahimiza kuwahimiza wazazi wale wako na watoto walemavu, walemavu wenyewe wale wako watu wazima na kila awaye yote, yani the caregivers. Ninaomba tafadhali hakikisheni hili swala la kujisajili kwa ulemavu mmelibeba kwa uzito, na ninataka kila mtu ajumuike, kujumuika yani to take responsibility akuje nje ndiposa wafanyiwe registration, manake hii tu ndio njia pekee serikali inaweza jua takwimu za watu wanaoishi na ulemavu haswa katika hii area ya Gusiland na hata Kenya kwa nzima. Asante sana bwana Freda Obuya. Bernard Okeri ni mwanachama ambaye pia ni msimamishi katika shirika la NCCK. Tulikuwa naye Emambia Bono Amiso Yunge sio agali Jbak na boigo agose Aibak kurwa sensemeri yake mbekirikia baisolama na Fred Obuya unamo county director Nyamira ansensebulia ba balema no balema na butosangira bwo mwancho mutegereria senseme igaya kana yetwani bono mambia katoka n'umutumbo ko musini tugukora mangana mayango cha chisesetembe FM nchikuru kwa Geoffrey msariko mwancho mutegereri no mwancho muligereri sante sana sinso kwa igure emambia bono tusuka tuchele Bonveso Ngeri atakuwa ndani ya samangana mayaga Tembe FM 102.7. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, ayo mworo karugetanda. Getembe Television ekeonga kyamamugusi. Welcome to Luther Park International School, where young minds are inspired to dream, learn, and grow.